اشتهارا دون اشتهار رجال الصحيح إذا جاء من طرق أخرى نحو طريقه من الطرق التي دونها صححته، فإن ساوتها أو رجحتها اكتفى بمجيئه من طريق واحد، وهذا هو الصحيح لغيره، وما مر هو الصحيح لذاته. Dan menyamai ianya hadis hasan pula akan peue menyamai akan hadis sahih. Pat teuma menyamai hadis sahih? Pada berbeda-beda segala martabatnya hasan. Ya, sebagaimana likot sahih, na nyang asah, lagée asahul asanid kan? Na nyang leubeh tinggi, sahih nyang leubeh tinggi, ya. Na sahih nyang leubeh rendah. Hasan meunan cit. Na hasan nyang tinggi martabat jih. Jadi antara hasan satu ngon hasan nyang laén hana santeun. Maka nyang paleng tinggi hasan, nyang paleng tinggi sahih likot kan Ahmad bin Hambal, daripada Syafi'i, daripada Malik, daripada Nafi', daripada Ibnu Umar. Ha? Nyan kan sahih nyang paleng tinggi kan, salsalatuz zahab, ya kan? Hasan nyang paleng tinggi, ma qila bi sihhatih, barang yang dikatakan orang dengan ka tingkat sahih hadisnya. Ya. Ha, pendapat nyang kuat hadisnya hasan, tapi na ureuëng peugah nyan kon, nyan meunyoe dubnan perawi hayeue-hayeue nyan, nyan ka troh tingkat sahih. Nyan berarti nyan hasan nyang paleng tinggi. Berarti hasan nyang ka abéh lé hasan, nyang sehingga na ureuëng peugah nyan ka itamong lam hadis sahih. Hasan paleng tinggi. Toh contoh, lagée rawihi. Nah. Lagée rawihi Umar bin Syu'aib. Nyang geuh item riwayati. Ha? Lagée riwayat Umar bin Syu'aib. Ha. Rutabihi bunoe rutbatihi na ta sinan. Hana? Hana? Rutabihi, martabat-martabat. Kariwayati Amrin. Ha? Lagée riwayat Umar bin Syu'aib. Daripada bapaknya, daripada anaknya. Ka. Nyan meunyo ta-eu riwayat ureuëng nyan meuhasan nyan. Hana tiga-tiga that teubiet ureuëng nyan. Tapi na ureuëng peugah ureuëng athée hadis ureuëng nyan ka troh tingkat sahih. Maka jih hasan nyang paleng a'la. Ha? Dan contoh nyang keudua, Muhammad bin Ishaq nyang geucok hadis daripada Asim bin Umar daripada Jabir. Dua boh gai contoh buet. Ka nyoe laén lom. Dan bermula hasan li dzatih yang dimasyhurkan akan perawinya hasan li dzatih dengan adalah dan dengan sidki, akan sebagai masyhur yang di bawah masyhur rijal sahih. Hasan li dzatih, nyang ka lheueh na takrif tanyoe, nyang di bawah hadis sahih, itu keu khabar. Ha, hasan li dzatih itu apabila, ha, ndak keu itu, keu itu jeuet cit. Bah meunan lé itu nyan. Hasan li dzatih, yue neuingat, apabila datang daripada turuk nyang laén. Ha? Ha? Nyoe hadis, nyoe tarik. Teuta-eu perawi-perawi jih mandum nyoe hasan li dzatih. Nyoe matan ni. Nyoe matan nyoe na datang rot ureuëng laén, jih kon sidroe ureuëng riwayat hadis. Walaupun matan saboh, na datang rot tarik nyang laén lagée. Apabila datang hasan li dzatih nyoe, matan hadis nyoe hasan li dzatih rot tarik nyoe, inoe datang rot turuk nyang laén. Oleh, khabar nyan. Oleh seumpama turuknya. Nah, oleh seumpama turuknya daripada turuk-turuk allati yang di bawahnya. Nah, na datang tariek nyang laén, nyang tariek nyang laén nyan di bawah turuk nyang pertama. Nah, nyoe ka na saboh tariek. Nyoe Hasan li dzatih. Na tariek nyang laén, tapi kok putra kheun, kekuatan turuk nyang laén nyoe, meunyoe tabandeng nyang pertama nyoe di bawah. Mantong tinggi rot tariek nyang pertama. Nyan sahahathu. Nyan jawaban jih. Itu Hasan li dzatih nyan. Nyan. Itu apabila datang rot tariek nyang laén, nyan, itu, nyan, dipeusaheh ianya turuk nyang laén nyang di bawah akannya Hasan li dzatih. Nyang Hasan li dzatih nyan, walau na turuk nyang laén nyang di bawah, ék ipeusaheh. Ha? Ék ipeutrok Hasan li dzatih nyoe keupada saheh. Sabab ka na dua. Memang mandua rendah. Ha? Tapi karena ka na dua, ék dipeusaheh. Nah. Tiga tu makna bermula Hasan li dzatih nyan, yang masyhur perawi dengan adalah sidki akan masyhur di bawah rijal hadis sahih nyan ka geutarikh nanti. Apabila datang, atau inoe itu je, itu apabila datang ianya Hasan li dzatih daripada turuk nyang laén oleh seumpama turuknya. Oleh seumpama berarti laén hana saban, ha? Oleh seumpama turuknya. Pane turuknya? Daripada turuk-turuk allati yang di bawahnya. Ha, turuk yang di bawahnya. Nyang damir na plimplang bacut damir nyan. Ya. Apa keuneuk peugah? Allati yang turuk di bawahnya perawi yang pertama. Maka ka peugah duniha nyan, ka keuh ilée nyan tapeutupat damir. Nah, berarti tariek nyang laén nyan, nyang tariek nyang laén nyan di bawah tariek yang pertama, ya kan? Niscaya. Niscaya, jaweueb idza, dipeusaheh ianya turuk nyang laén that nyoe nyang di bawah akannya Hasan li dzatih. Untuk tapeutupat damir. Nah, damir nyang simpang siur bacut. Hai dalam geukheun nahwi geubaca baréh kah? Tabaca dalam ju lé. Saya kampung surah lé. Udah baca bacut tu ke dia. Maka jika santeut menyamai ianya turuk nyang laén nyan, akannya turuk nyang pertama meunoe. Nyang meunoe kan di bawah, ya kan? Inoe yaitu menyama santeut. Turuk nyang keudua nyang datang nyoe santeut ngon turuk nyang pertama. Atau rajahatha, atau kuat ianya turuk nyang laén nyan akannya turuk nyang pertama, nyang bakal pakai ha dhamir. Niscaya meumada ianya hasan li zatih dengan datangnya daripada tariek yang satu. Dan bermula ini, dianya ini, itu sahih li ghairih. Dan bermula barang yang lalu ia, dianya barang yang lalu itu sahih li لذاته. Kalon di dalam nyan bak kheun من طرق أخرى sighat jamak. كما هو معلوم من مقابلة بعده. Mureuet deungon jamak disinoe ما فوق واحد. Hana meusti le that. Barang di ateueh satu apabila datang daripada turuk yang lain. Kheun نحو طريقه, meunoe baca, biar baca nahwu. Kheun نحو طريقه, tabaca jih deungon jar. Artinya, yang seumpama tariknya daripada turuk-turuk التي yang di bawahnya. Pada makna seumpama nyan ataupun toe-toe, kecuali bahwa sungguhnya di bawah. Wah, makna seumpama tapi na di bawah, karena asal bahwa sungguh syabeh sesuatu nyan hukum jih di bawah sesuatu. Dikheun seumpama kon santeut dua. Ha? Jih berada di bawah. Kheun من الطرق, ada kaya bayan من الطرق. Nyan bayan daripada seumpama atau sifeut nyang keudua bagi turuk. Jikalau geukheun lé musannif, إذا جاء من طرق أخرى أدنى من طرقه. Apabila datang daripada turuk yang lain oleh yang, apabila datang ia daripada tarik yang lain yang lebih rendah daripada tariknya. Nyan nyang paih nyan. Jadi kan tariknya Hasan nyan ngon damir muzakkar jih. Sabab Hasan di likot, ya. Jadi, yang صححته ka beutôi. Nah, watée فإن ساوتها ka masalah. ساوتها. Nampak simpang siur damir. Ibu damir kan bak حسن لذاته. ساوتها, ya. Ka ha. Ya kan? Ya kan? Nyang beutôi أدناه, saboh أدنى من طريقه, nyang keudua ساوت, nyang keulhée رجحته, hu mandum nyang beutôi nyang sabab iwoe bak حسن لذاته. Imam nyang ka geuboh ha ka hék bacut, sabab teungoh peugah nyan meunoe حسن لذاته. Nyang taboh lagée teungku dalam beumakna ju. حسن لذاته. Apabila datang ianya حسن لذاته daripada turuk laén nyang meumiseul ngon tarik حسن لذاته daripada turuk-turuk التي di bawahnya. Daripada turuk-turuk التي di bawahnya. Ya, di bawahnya. Entah yang di bawah, atau yang lainnya, ya. Turuk nyan di bawahnya turuk. Itu dipeusaheh ianya turuk akannya, ya, kan beutôi kan? Ipeusaheh lé turuk nyang laén akan turuk nyang tarik nyang pertama. Maka jika menyamai ia, ha, ya, memang masalah jih. Meunyoe meunoe kan di bawah, menyamai ia akannya. Nah. Atau kuat ia akannya. Maka jikheun inoe, apabila datang daripada tarik yang lain oleh yang rendah daripada tarik hasan li dzatih, atau, ya, maka jika, ukeue lom ho kan. Nyang hasil jih nyang pat, bahwa sungguh hasan li dzatih, jika kuat, ipeukuat, kuat ianya hasan li dzatih dengan barang yang dianya barang itu lebih rendah dari hasan li dzatih. Nyang ka damir nyang mandum kan? Maka hanjeuet han daripada ta'addud ata nyang tukang peukuat. Adapun jika nalah nyang tukang peukuat nyan itu sama bagi tariknya atau leubeh rajéh, maka meumadalah tarik nyang satu nyang tukang pukuan. Ho ka gula habéh-habéh bicara Pak Tamir. Maka sahlah bahwa tabaca di sinoe deungon dhamir. Maka sahlah bahwa tabaca di sinoe deungon dhamir. Tetapi alladzi dhamir karena jadinya nazim, maka sah bahwa dibaca di sinoe deungon dhamir bagi turut diberi afadathu sihah. Hai, surah jih lian tu tak matan syarah jih. Surah jih meunyoe hasan li dzati, meunyoe na barô ék u tingkat sahih, meunyoe ata laén, tarik nyang laén nyan leubeh reundah, beuna meudua. Ha? Nyoe hadis hasan li dzatih. Jih barô ék tingkat sahih, meunyoe na peundukung dua boh tarik nyang laén, meunyoe leubeh reundah. Meunyoe peundukung nyang laén santeut ngon tarik nyang peurtama, peundukung nyang laén santeut ngon tarik nyang peurtama. Nyoe jih meumada sidroe. Meumada sidroe ka ék peuék hasan li dzatih nyoe keupada sahih. Ataupun tarik nyang keudua nyoe leubeh kuat. Ha? Nyoe hasan li dzatih nyoe pih ék peuék keupada sahih. Nyan nyang neupeugah inan di Teungku. Nyoe tak eu teuma. Ha? Nyang neupeugah di Teungku, hadis hasan li dzatih, iji teutap hasan li dzatih hadis nyan. Pih ngon gara-gara nyoe kan nyoe saboh matan, beutôi. Watée ta-eu tarik peurawi-peurawi jih adil, beunar, masyhur, tapi di bawah peurawi hadis sahih. Nah, anian na tarik nyang laén, nyang troh keu matan nyan cit. Tarik nyang laén nyoe watée ta-eu leubeh reundah dari nyang peurtama. Ha? Ha. Nyan meunyoe saboh tok, han ék peuék nyoe keu hadis hasan. Ha, keu sahih. Saboh itu. Pi meunyoe ata nyang leubeh reundah daripada na meudua. Ha? Na meudua. Nyan meunyoe na meudua, walaupun nyoe reundah, nyoe reundah. Mandua jih leubeh reundah dari nyang peurtama. Adak na ngon nyang leubeh laéh, adak ngon nyang leubeh laéh, kareuna na dua, ék peuék cit jih keu hadis sah. Embong ah. Tapi meunyoe ngon nyang peundamping jih santeut tingkat, santeut tingkat keusahihan jih santeut, peurawi-peurawi jih santeut, nyan sidroe mantong ka ék itopang hadis hasan meunoe keu hadis sahih. Atau cit, nyang na payah peukali. Nyang keudua nyoe leubeh, nyan nyang neupeugah. Nyang neupeugah. Ta-eu makna inoe. Nah, nyang neupeugah nyan neupeugah. Nah, nyang gampông ah. Nah. Bermula hasan li dzatih. Nyang na payah kheun lé, dimasyhurkan perawi adalah sidki masyhur di bawah rijal hadis sahih. Apabila datang, lagée Teungku dalam judul makna lé. Apabila datang ianya hasan li dzatih daripada turuk nyang laén, pakon kheun turuk, karena beuna dua. Ya kan? Ya. Daripada turuk nyang laén nyang mumasalah daripada tariknya. Nyang kheun bak kheun mumasalah, bak kheun nahu sang-sang santeut. Tapi na kaedah jih, mislu syai' ghairu syai', tapi di bawah. Ha? Lagée tapeugah beuhe ureuëng saban lagée singa. Nyan teutap jih leubeh beuhe singa, saban jih musyabbah bih. Ha? Nyoe meunan cit. Tarik nyang laén nyoe sadub ngon tarik nyang peurtama. Nyan makna sadub nyan di bawah. Nyan hana payah peukali. Apabila datang ianya hasan li dzatih daripada tarik nyang laén nyang seumpama tariknya, pane nyang laén nyan daripada turuk-turuk allati nyang di bawahnya. Nyan hanya untuk geupeutaseh sagai. Padahai bak kheun nahwu tarikihi ka jeulaih jih di bawah. Ya kan? Ka jeulaih jih di bawah. Geubayan, peue seumpama tarik, turuk nyang di bawahnya. Nah, nyan bak kheun di bawahnya pih nyan. Toh nyang di bawah. Ha? Meunyoe ta idafah duna nyan toh nyang di bawah. Maksud di bawah si Zaid. Nyang laén nyan di bawah sidin. Nyan sidin di bawah, peue nyang laén di bawah? Hah? Laén di bawah. Meunyoe di bawah dari kata nyang hasan meunoe di bawah kah? Kan balek. Ya kah? Oh, ya. Nan balek lé. Balek. Embong. Nyoe tari nyang laén peugah, tari nyang laén di bawah boleh peugah kan? Tari nyang laén di bawah hasan. Tari nyang laén di bawah hasan. Ya kan? Tari nyang laén allati di bawahnya? Bèk di bawahnya tari ya? Ya. Pi nyang tuléh nyoe? Ho, ibu. Di bawahnya? Neukheun ju. Tapuwoe bah hasan li dzatih. Ka jeuet cit tapuwoe bah hasan. Di bawahnya hasan li dzatih. Hana cocok teuma kan hasan sabab ngon mufrad kan? Ngon mudzakkar kan? Meunyoe hu kan mudzakkar jih hasan. Idza jaa meunoe. Ngon dhamir mudzakkar. Meunyoe ha kan ngon dhamir muannas. Ka jih na geuprotes bacut ibarat. Nyan paih bèk lagèe nyan. Meunyoe engkau lagèe geucok keusimpulan dalam nyan ka mudah surah jih. Hasan li dzatih idza qawiya bima huwa adna, huwa adna minhu. Ha? Beukah nyang ka saboh lé meumasalah dhamir jih nyan. Tapi neumita antre kaedah dunaha jih yub. Ha? Tapuwoe dhamir bak duru. Di bawahnya tariek, tapi surahnya jih yub, bèk jih bateue. Nyan sahahathu, dipeusaheh ianya turuk. Nyang ka beutôi kan, turuk adna kan? Ya. Dipeusaheh ianya turuk adna akannya hasan li dzatih. Nyan paih dhamir kan? Hu nyan iboh bak hasan li dzatih. Ka. Ukeue bacut treuk. Fa in sawatha. Maka jika santeut ianya turuk meunoe, turuk nyang laén ya, akan peue santeut? Hasan li dzatih ka ha lom. Ha? Ya kan, sigoe ka teupeu dhamir geupuwoe kan? Idza jaa meunoe, hu ka? Meunyoe nyoe ka ha. Ya. Ôm seubalek, santeut ata nyang keudua nyan ngon ata nyang tariek nyang phon. Nyan hana meuhai peugah, sabab nyang peureulèe peugah ngon hasan li dzatih nyoe kan. Maka jika santeut ianya turuk akannya hasan li dzatih. Ya, enteuk kaedah nyoe neuulông keudroe teuh, surah meunan bak iboh. Atau rajeh ianya turuk nyang laén akannya hasan li dzatih. Niscaya meumada ianya ata nyang sama atau nyang leubeh rajeh dengan datangnya sendiri jih. Dengan datangnya daripada tariek nyang satu. Maka nyang paih nyang keu bak duniha dunihi, bak sawatha sawathu, bak rajahatha rajahathu. Ha? Ya. Nyan nyang kana ini. Ha, nyang na laén. Dikalan. Kiban cara tahamal haba musannif nyang na di luwa. Sabab keubukti sahahathu meunoe. Kan sahahatha. Ya. Ya kan? Ya. Iwoe hu nyan keupada hasan li dzatih. Sabab nyang nahwu tarikihi paih, tarikihi siwoe. Nahwu tarikihi kan? Seumpama tarik hasan li dzatih. Ha, meunan. Ha. Surah kampung kah? Hasan li dzatih. Apabila na tarik nyang laén nyang troh keu matan nyan cit, tarik nyang laén nyoe leubeh kuat. Meunyoe sidroe jih tarik nyang laén nyoe, Nyoe han ék ipeuék hasan li zatih keu tingkat sahih. Beuna dua. Kah beuna, maka jih ibarat minat turuq. Nyan turuq nyan jamak fauqa wahid. Beuna dua, meulhèe Nabi Abu Ghali. Ataupun tarik nyang keudua nyoe santeut. Tarik nyang keudua santeut ngon tarik nyang peurtama atau leubeh. Nyan jih meumada sidroe untuk ipeuék hasan li zatih nyoe keupada sahih li ghairih. Nyan nyang leubeh na. Mudah-mudahan lagèe nyang damir nyang hana plimplan. Fa in sawatha au auhu au rajahathu ba'duniha meunan din. Kecuali na kaedah laén. Kita kheun di bawahnya jih yub. Di bawahnya tarik nyang laén, nyang tarik nyang laén nyan di bawahnya tarik. Jih yub pokok jih turah. Ha? Tapi karena ka geuleh ha nyoe. Maka jih na protes bacut dalam, "Lau qala idza jaa min turuqi ukhra adna min tariqihi," nyan fahuwa sahih, lakana fi ikhtisar lom, ma wadih lom. Tetapi ikut pada demikian bagi ibarat Alfiyah dan syarahnya. Nyoe karena lim saneh dia ikut ibarat Alfiyah. Alfiyah kadang ideh kiban, watèe geupeugah hasan li zatih nyoe kadang ngampu ibarat nah. Jadi pengaruh karena geumé matan Alfiyah. Beuka nyan. Nyan tu neupelajari lom nyan dari Abiya meunan nyang dia. Kau jih surah kampung meunteue ma matan jih. Kiban nolah, ha. Beubeutôi lagèe ileumèe nahu, ha. Hai meuhana taneuk salah berarti tahamal kan. Cara hamal jih cukup jai macam meunyoe na kaedah. Ha. Meunyoe tapeugah lé keu ata nyang lahé, lé nyang lahé, tengok hana item damir keunan. Karena plimplan tu bak jaa meunoe iwoe bak hasan, ha? Alian bak pulang, bak tarikihi woe keunan. Sahahathu pi woe keunan, ha? Watèe ka idza sawatha, rajahatha ka. Ha. Ataupun peue keuh ha nyan itibar li zatih, itibar zatiyat, Ya, nyan teuseurah, teuseurah lah. Mam nyang yue keu itibar zatiyat, pakai dikop phon kon han itibar mandum. Nyan hana sunyi daripada pertanyaan, pertanyaan fihi nazrun, nah. Nah, surah kampung kan. Contoh, wa ma marra, geupeuhabéh lé. Ata sak nyoe tarik nyang laén nyan sahih li ghairih, wa ma, sak nyoe, nyoe hasan nyoe ék sahih li ghairih, dan bermula barang yang lalu ianya barang dianya itu sahih li zatih. Contoh na ukeue kan. Ya. Ya. Tentang sahih li ghairih dan sahih li zatih. Ka trok tingkatan hasan, hasan li zatih. Ya. Tapi meunyoe lagèe nyang keujadian likot, wa hadza, nyan berarti ka trok tingkatan sahih li ghairih. Ya. Dari hasan li zatih, pakon sampai ka trok tingkatan sahih li ghairih. Pembahasan jih, ya. Jadi, karena teungoh bicara martabat hasan. Ya kan? Martabat hasan. Na nyang paling tinggi. Nyang paling tinggi martabat hasan, hasan nyang ka dikheun keu sahih. Nyan hasan sak nyoe nyang na datang rot tarik nyang laén nyan, nyan hasan nyan ka iék keu hasan nyang paling tinggi keutimbang hadis hasan cit. Watèe hasan kan perawi jih masyhur kan, tapi hana didukung lé tarik nyang laén, ya, pembahasan. Jadi, sebenarnya jih sahih li ghairih nyan hadis hasan. Nyang dasar jih. Ya kan? Sahih li ghairih hadis hasan. Man gara-gara na tarik nyang laén, sehingga keu matan hadis nyan ka jitamong lam hadis sahih. Jadi, taeu rot hasan, lé tarik nyoe jih hasan li zatih, gara-gara didukung lé tarik nyang laén, berarti hasan li zatih nyoe ka troh keu sahih li ghairi. Nyang nyan maka jih peureulée geubahas inan. Gimana? Hana. Nyoe ka masalah peue na, nyoe istilah man lhèe boh juna. Kadang di ateueh man lhèe boh istilah. Nyoe ka geupeunan nyan. Ka geupeunan. Si ipeuék derajat. Meunyoe geupeunan kan derajat jih teutap di bawah kan, likot kan? Nyoe kon gara-gara geuboh nan sahih jih. Ha? Peue cit jih nyoe ngon gara-gara na peundukung rot riwayat nyang laén, sehingga peue nyang geuriwayat lé ureuëng hasan sahih nyoe kuat riwayat gobnyan. Watée kuat, maka geukheun treuk sahih li ghairi. Jadi, lagée haba geutanyoe meuseu nyang kureueng peucaya gob, ban ka na ipeugah lé ureuëng laén saban lagée geutanyoe peugah, nyan haba geutanyoe meunoe ka iék grade ikheun, ka iék tingkat keupada leubeh meyakinkan. Baik haba geutanyoe ureuëng biasa, hana that geudeungoe lé masyarakat. Tapi ban geupeugah lé ureuëng laén nyang leubeh tinggi daripada geutanyoe, haba-haba geutanyoe meunoe ka kuat. Nyang keumeunan hadis meunan cit. Muphom kan maksud biang, ha? Ha, gara-gara na peundukung. Di dalam na kan, ma marra fi kalamin nadhim. Jadi, oh, rekam na. Ada nyang sahih idéh likot hadis sahih, hadis sahih. Nyan sahih li zatih nyang na lam awaluha sahihu idéh nah. Nyan awaluha sahihu, nyan hana bikon sahih li zatih. Oh, kon sahih li ghairi. Sahih li ghairi nyoe hadis hasan nyang ubé buet. Boh kah? Ha. Bermula contoh hadis Turmuzi contoh. Rot tarik Muhammad bin Umar dari Salamah dari Abi Hurairah, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah neukheun, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak." Jikalau tidak merasa berat di ateueh umat lôn, niscaya sungguh lôn peuwajéb akan mereka itu dengan siwak di ketika tiep-tiep sembahyang. Jadi berat that anjurkan siwak nyan. Sabab nyang hak rhoi si peuwajéb. Berarti buet nyang peuwajéb nyoe adalah buet nyang berat geuteuntukan. Lagée geupaksa tanyoe untuk pajoh bu. Nyan memang berat manfaat tu. Ha? Ya. Ha. Maka jih siwak nyan payah tanyoe. Daripada rukok lam kéh gak siwak. Man tanyoe ka meubalek udeb. Ha? Ka meubalek keuhidupan, ban tapeugah ma. Nyan masa Rasulullah nyan. Malée that ureuëng rukok lam kéh. Meunyoe siwak, seunang geuh, bangga geuh. Nyoe na siwak lam kéh malée teuh. Nyoe rukok na malée teuh. Nyan ka salah udeb dia. Memang nyan nafsu nyan payah talawan nyan. Teungoh itiek rukok, itiek siwak. Ya. Oh, ma kolot that goe teungku, droe kolot. Ya. Ha, lôn ada hadis nyoe. Ya. Nabi Muhammad. Ha, saba bungkôh ju siwak nyan. Wa wasaqahu ba'duhum lidzalika. Dan ka geupeucaya akannya Muhammad lé seubahagian mereka itu bagi demikian. Itu, ha, khabar inna. Tidak ada ianya Muhammad itu yang kuat. Memang nyan masyhur, masyhur, masyhur terpelihara, masyhur wasiqah, tapi hana kuat. Sehingga na dipeudhaif akannya oleh sebahagian mereka itu karena brok hafalan. Man hafalan laén. War'a, war'a. Man hafalan la, laéh hafalan. Maka hadisnya Muhammad itamong lam hadis hasan li zati. Hadis nyang geuriwayat lé Muhammad meunoe laula an asyqa keunan. Maka jih tarik laula asyqa le that. Nyoe tanyoe tarik Muhammad. Nyoe tarik Muhammad hasan li zati. Wa mutaba'ati Muhammad alaihi fi syaikhi syaikhihi wa huwa Abu Hurairah yartaqi ila sihhatil li ghairih. Dan dengan mutaba'ah. Karena biar peugah bak likot mutabi' kan. Likot karena mutabi' dan syahid kan. Datang rot riwayat yang lain. Muhammad apa kecuali mana? Muhammad dari Ibnu Umar, daripada Muhammad bin Umar daripada Abi Salamah daripada Abu Hurairah. Dan dengan mutaba'ah Muhammad, dan dengan mutaba'ah Muhammad alaihi, di ateuehnya hadis, pat geumutaba'ah pada gurée-gurée Muhammad, Abu Hurairah. Nyan dengan mutaba'ah. Na datang riwayat nyang laén nyang keu riwayat Muhammad, saban ngon Muhammad di segi troh Abi Hurairah cit. Nyang phom, Muhammad meunoe geucok kan daripada Abi Salamah. Ureuëng laén teuntée karab Muhammad, oh, karab Abi Salamah. Ada ureuëng laén, tapi ujong jih teutap Abu Hurairah. Nyan dengan mutaba'ah ureuëng laén rot gurée-gurée Muhammad, yaitu Abu Hurairah, iék grit, yaitu hadis Muhammad tanyoe keupada tingkat sahih li ghairi. Contoh keujeuet, maka sungguh riwayat akannya hadis tanyoe lé saboh jamaah nyang kon Abi Salamah, ureuëng laén nyang keuh ka rot jalur. Sabab Muhammad nyang rot jalur Abi Salamah, ya. Na ureuëng laén nyang kon Abi Salamah dari pane teuma daripada Abi Hurairah. Ya, nyan kheun mutaba'ah syaikhi syaikhih. Ha? Mutaba'ah syaikhi syaikhih. Sabab Muhammad gurée geuh nyan Abi Salamah, gurée ateueh nyan lom Abu Hurairah. Rot riwayat ureuëng laén keu Abu Hurairah trok. Hana trok rot gurée Muhammad. Ha? Ha. Dan bermula mutaba'ah, ka geujelaskan mutaba'ah jeuet. Terkadang-kadang diiradahkan dengannya mutaba'ah, mutaba'ah gurée. Terkadang-kadang diiradahkan dengannya mutaba'ah, mutaba'ah gurée-gurée, sebagaimana barang dianya barang itu yang ka diuraikan. Nah, mutaba'ah nyoe na mutaba'ah bak gurée. Meusti nyoe, ata contoh Muhammad tanyoe, na ureuëng laén nyang riwayat kon meulalui Muhammad, peusit langsong keudeh bak gurée Muhammad. Ya kan? Berarti nyoe Muhammad geucok bak Abi Salamah, geucok bak Abu Hurairah daripada Nabi. Na ureuëng laén geucok bak Abi Salamah, geucok bak Abi Hurairah daripada Nabi. Nyoe hadis nyoe ngon hadis Muhammad nyoe kan santeut noh. Berarti dua nyoe kheun hadis nyang keudua nyoe mutaba'ah gurée Muhammad. Meunyoe na hadis nyang laén, ureuëng laén cok bak ureuëng laén lom nyang kon Abi Salamah, cok bak Abi Hurairah. Nyoe hadis nyang keudua nyoe kheun mutaba'ah ngon Muhammad cit, tapi mutaba'ah jih pada syaikhi syaikhi. Ya, meunan. Kian Abi Abu Surah likot. Na mutabi', na syahid. Meunyoe mutabi', na riwayat nyang laén, ya, nyang troh cit keupada matan nyan. Ha? Riwayat lafai kheun, lafai saban teuh. Lafai matan saban. Meunyoe riwayat nyang laén treuk, nyang lafai jih beda tapi makna jih saban, nyan geukheun syahid, kon mutaba'ah. Nyan istilah-istilah nyan jipeu nyan, bèk neuboh makna syahid untuk saksi, ka musibah deh ju surah. Nyan neuboh mutaba'ah nyan lagèe ikot imum, ka masalah cit. Ha? Maka istilah-istilah nyan jih geuhafai. Jadi nyang hék jih kitab-kitab ureueng gapu kitab lah kan bak istilah, ha. Bèk roh taboh makna nan-nan ureueng ka roh taboh makna. Ha? Nyang ka hék dan tu. Nyoe nyang na tadi dunahu. Contoh yang di bawah. Nyoe nyang leubeh tinggi. Saboh mantong kamoe ada. Nyan hana geuceuritakan, nah. Watèe geutuléh ureueng teuk barô kah? Watèe geutuléh ureueng soe, ureueng nyang riwayat ureueng laén nyan kan? Peue leubeh tinggi atau leubeh rendah? Wal hadis, dan bermula hadis, laula an nasyukka tanyoe tina, nyang geuriwayat lé Syekhain rot tariq A'rad. Nah, keu rot tariq Muhammad. Rot tariq A'rad. Keudeh sit troh ndreuk ho bak Abu Hurairah. Maka dianya itu sahih li dzatih nyan kan. Watèe takena riwayat nyang bahkan geupasoe lam Sahih Bukhari, Sahih Muslim lom. Rot riwayat A'raj. Meunyoe rot riwayat Muhammad tacok, nyan hasan li dzatih. Na riwayat A'raj sahih li ghairih. Man dub na riwayat sahih li ghairih nyoe. Meuhasan mantong, topang ata hasan meunoe keu sahih li dzatih. Laula syukka nyan keu cukup le perawi nyan kah. Nah, jadi, maka jih lé Bukhari Muslim nyan, nyan geuriwayat hadis laula an nasyukka nyan adalah sahih min haitsu ini tariq. Rot tariq A'rad nyan geukheun sahih li dzatih daripada ini tariq. Lagi, golom ulôn khabar, maka bermula dianya tariq A'rad sahih li dzatih, lagi jih sahih li ghairih rot tariq Muhammad. Ya, ngon dia na contoh. Berarti rot tariq, watèe taeu keu tariq Muhammad, ngon gara-gara nyoe leubeh kuat, itopang. Itopang hadis Muhammad meunoe jeuet keu sahih li ghairih. Rot tariq Muhammad nadran bareh jian li jabrihi, karena geunadar bagi tempenya tariq Muhammad kan cedera bacut kan, dengan sebab datangnya daripada tariq selainnya Muhammad, ha, daripada na datang tariq rot laén Muhammad. Dan hadis nyoe nyan malhée boh wasaf na hasan li dzatih. Rot tariq Muhammad. Hadis laula an nasyukka nyan lhée boh na dia. Hadis sahih li dzatih, hasan li dzatih, sahih li ghairih. Menurut perawi. Meunyoe taeu rot perawi Muhammad, nyan watèe taeu gobnyan itamong lam tariq hasan. Karena perawi-perawi jih hana kuat that hafalan. Ka hai tamong lam hasan li dzatih. Taeu rot tariq A'rad sahih li dzatih. Karena ka geu-ACC lé Imam Bukhari dan Muslim. Gara-gara na tanyoe nyang leubeh kuat dari nyang pertama, hadis Muhammad nyoe iék keu hasan, sahih li ghairih. Jadi man lhée boh jeuet takheun. Menurut sudut pandang. Nah, keu kata nazar daripada tempe, meunyoe hana taeu tempe lé sahih, tatôp mata siblah, ha, nyan hasan li dzatih nyan. Dengan kata nazar daripada tempenya tariq Muhammad dengan lainnya tariq Muhammad. Nyang geuprotes lé Iraki, geukheun lé Teungku Iraki, bermula jak peugah contoh nyan, kon dengan mutlak ini hadis. Nyan ka keuh hana tatu'oh hadis nyan, hadis nyan hana teupeue ni, kon mutlak. Tetapi dengan kait keadaannya daripada riwayat Muhammad. Kon takheun laula an nasyukka nyan hadis hasan nyan, hanjeuet keu nyan. Tapi, hanjeuet takheun mutlak hadis hasan nyan. Laula an nasyukka nyan peue hadis? Hadis hasan nyan hanjeuet. Nah, tapi dengan takait keadaannya nyan hadis hasan, nyan contoh hadis hasan. Bèk peugah, ta contoh hadis hasan, laula an nasyukka, nyan salah. Ha? Nah, Dan tidaklah boh contoh nyoe dengan mutlak ini hadis. Tetapi, watée takait keadaannya ini hadis rot riwayat Muhammad bin Umar. Jadi, laula an asyukka nyan hadis hasan, kan min haitsu hadis. Sabab min haitsu hadis, jih pih jeuet takheun hadis sahih li dzatih, jih pih jeuet takheun sahih li ghairih. Jadi, pakon cit hadis laula an asyukka nyan takheun hadis hasan, ta-eu rot tariek Muhammad. Muphom juga? Hasan li dzatih, sahih li ghairih. Di segi sudut pandang jih beda. Tanyoe contoh tanyoe. Contoh tanyoe meunyoe ta-eu tok bak tariek Muhammad nyan, nyan kheun hasan li dzatih. Tapi gara-gara na tariek laén nyang leubeh kuat, nyoe ta-eu rot blah siblah treuk, nyoe hadis Muhammad nyoe ka kheun sahih li ghairih. Jadi hadis jih saboh. Cara pandang jih beda. Ta-eu keu rot Muhammad tok hana ta-eu wie unun, nyan hasan li dzatih. Gara-gara na saboh rot tariek A'raj jih sahih li dzatih, ipeu-ék hasan li dzatih nyoe keu sahih. Jadi, kah. Fawaidun, dan bermula ini itu na beberapa faedah keterangan yang penting. Al-ula, bermula yang pertama, yang perlu dicatat, ra'au hukma lil isnad bisihah dunal hukmi alal hadis. Berpendapat lé para ulama akan hukum, akan ka geuhukum bagi sanad jih dengan sahih, tapi hana geuhukum di ateueh hadis. Kadang-kadang sahih sanad, tapi gohlom teuntée matan jih sahih. Ha, karena na ilat-ilat treuk bak matan. Sabab jih cacat na dua. Na cacat sanad, na cacat matan. Ban ka hana cacat bak sanad, han lazim keupada hana cacat bak matan. Jadi, kadang-kadang hadis nyan sanad jih sahih, tapi matan jih hana sahih. Tu na pembagian hadis mudharib keudéh. Makna hadis mudharib, ureuëng nyoe riwayat jih matan, ureuëng jih riwayat jih matan. Ya, ubé buet hadis nyan kiban. Ka keuh. Laén gara-gara matan jih beda-beda. Perawi jih ureuëng krak-krak mandum. Ha? Lagée kheun mereka itu untuk meunyoe neurumpok lam perkataan muhaddisin tu, isnaduhu sahihun geukheun, atau isnaduhul hasanu. Ya. Nyoe watée kheun sanadnya sahih, nyan gohlom hana lazim matan jih pih sahih. Atau sanad jih hasan. Seperti kheun mereka itu isnaduhu hasan. Pakon? Karena bahwa sungguh isnad terkadang-kadang sahih isnad gara-gara geupandang bak siqah rijal. Siqah perawi-perawinya hadis. Tapi hana sahih diri hadis matan karena na terjadi syuzud dan na terjadi ilat qadihah. Yang rot sanad oke, ka sahih. Tapi hana sahih rot dari segi matan. Maka secara global tu hadis nyan hana geupeutamong lam hadis sahih. Jadi sahih sanad hana jeuet keu hadis sahih laju. Karena na bri saboh treuk matan. Sedangkan baru keu hadis sahih beuna mandua kan, beusahih sanad, beusahih matan. Neukheun lé Ibnu Silah. Jeuet bermula inan nyoe. Peue ci baca tiga, kiban mantong. Ghairu anna cit. Ya. Geukheun lé Ibnu Salah ghairu anna. Namanya ghairu ngon anna biasa lakin makna jih. Seulaén bahwa sungguh musannif yang diiktimadkan akan dianya musannif daripada mereka, apabila geusimpan ia di ateueh kheunnya sahih isnad dan hana geuseubut baginya akan ilat dan hana kadeh padanya hadis, maka bermula yang zahir. Peue jeuet lé hana syarat meutuboh lé. Maka bermula zahir itu geuhuköm baginya dengan bahwa itu sahih pada dirinya hadis. Karena bahwa sungguh hana ilat dan hana kadeh, dianya itu asal dan zahir. Oh, ka beutôi jih meunoe. Meunoe surah jih. Ha, jadi, nyang ka geujak lé ngon kala Ibnu Salah. Meunoe jih surah jih. Ilikot watée kheun hadis nyan isnad, nyan isnad jih sahih, hana lazim kepada sahih matan. Tetapi, nyang kheun Ibnu Salah. Tetapi, ataupun nyang kon musannif nyang muktamad. Geusina, nyan haba ilikot bunoe meunyoe iduek bak nyang kon musannif nyang muktamad. Nyan tamah Ibnu Salah. Kheun Ibnu Salah, haba ilikot bunoe, oh, kheun ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng Aceh Selatan, nah. Haba ilikot, oh, asai ka geukheun sanad jih sahih, han lazim kepada sahih matan. Nyan, ha, nyan iduek jih bak nyang kon, ha, bak nyang kon musannif nyang muktamad. Sabab bak nyang kon musannif nyang diiktimadkan daripada mereka itu. Apabila meunyoe musannif nyan ka geukheun sahih isnad, hana geuseubut ilat, hana geuseubut kadeh, nyan si hadis nyan sahih laju lazim. Ha, berarti kan ka munafi ata ilikot. Maka jih kheun inan, lakin inan. Ha? Lakin inan. Ha. Pi tambahan Ibnu Salah. Ha, gabi. Berkatalah Ibnu Salah. Ha, nyan meunyoe taulang kalimat ilikot, nyan ata ilikot nyoe lagée droen peugah. Asai sahih isnad, han lazim kepada sahih hadis. Nyan nyoe nyan seulaén. Nyan bermakna, nyoe nyan seulaén bahwa sungguh musannif yang diiktimadkan daripada mereka itu musannif, apabila lé ureuëng nyan ka geukheun sahih isnad dan hana geupeugah ilat, hana geupeugah kadeh, nyan lazim, ya, fa zahir ju. Meunurot lahé, geuhuköm baginya hadis nyan dengan bahwa sungguhnya hadis itu sahih pada dirinya. Pakon? Karena hana seubut ilat, hana seubut kadeh, dianya asal jih sahih, nyang zahir pih sahih. Ka meusapat inan dalil asal dan zahir. Nyan ka paih ghairu inan berarti. Beda. Ya, salah, salah, salah jih karena hana geupeugah sahih. Ka keu sahih. Ha? Karena belum musannif muktamad. Musannif muktamad. Hai hana geupeugah ilat. Hana ilat. Asai-asai hana ilat. Asai-asai hana syad, eh. Na syad ngon hana syad. Asai-asai hana syad nyan. Berarti hana geuseubut kira hana. Ha? Berarti mi hana geuseubut asal jih kira hana. Berarti watée kira hana kan ka sahih. Mi nyang zahir pih watée hana geuseubut secara zahir ha? Hana ilat. Mi na ilat ka geupeugah. Ya, ka beutôi ya. Ghairu man bagi akheun qala, ha? Padahai geusambong ju dari likot. Hai kheun ghairu nyan ya teubiet istisna ya kheun. Istisna nyan ata nyang geupeugah lé Ibnu Silah. Nyan haba droen likot, nyan taulang meunan. Haba droen likot meunoe sahih sanad, gohlom teuntée sahih hadis nyan nyoe, tapi nyang kon iteubiet bak musannif nyang muktamad. Musannif muktamad apabila ka geukheun sahih isnad, hana geuceukeut na ilat, na syad, nyan secara hukum zahir ka sahih hadis. Qala al-Iraqi. Berkatalah Iraqi, wa kadzalika. Ha, Iraqi pi geutamah lagi masalah. Nyan nyoe lagi nyan. Kadzalika ka oh pasal nyoe. Dan nyoe lagi nyan. Seperti demikian, jika disimpan di ateueh kheun hasanul isnad dan hana geupeuiréng akannya hasan isnad dengan dhaif, maka dianya pula geuhukumkan baginya hasan isnad dengan hasan hadis. Ha, di nafsih. Lagi nyang geutamah lé Iraqi. Meunyoe sahih lagée nyan, hasan lagée nyan cit. Apabila sidroe ureuëng jipeugah perawi nyan hasan, hana soe peugah perawi nyan laéh, nyan geuhukum secara lahé hadis nyan hasan, hasan, meunoe sanad hasan kan? Berarti hadis pih hasan. Ya, tai wateuh ka turun. Hai mandum musannif muktamad. Hai ureuëng nyang ka geuiktimad haba. Geutamah lé As-Suyuti dalam kitab Alfiyah, ma lafzuhu, nyang ka geumé matan Alfiyah inoe. Walil qabuli yatluquna jayyida, wasabitus salihu wal mujawwada, wa hadhihi baina sahihi wal hasan, wa qarrabul musbihatin, wa qarrabu musabbahatin min hasan. Wa hal yakhussu bisahihi sabitu, au yasmulul husna niza'un sabitu. Nah. Sabit bagi kabul, geuitlak lé mereka itu jaid. Jadi meunyoe kheun hadisnya hadis jaid, nyan hadis jaidun nyan, nyan sahih di arti jih. Hadis makbul di. Ha? Sabit bagi kabul, geuitlak jaidan, wa sabit, na kalimat sabit, na kalimat saleh, hadisnya hadis saleh. Dan bermula ini hadis itu saleh, atau ini isnad saleh, atau majud, mujawwad, putra mujawwada, ha? Majud jaid, nyang saban di lagèe daripada jaidan. Kembali nyan. Dan sabit bagi kabul, geuitlak lé mereka itu akan jaid. Nah, padum boh ini nyan. Ka dua biya. Kan mandum ta. Dan bermula sabit, saleh, dan mujawwada nyan, itu ini di antara sahih dan hasan. Nah, oh, kembali. Jadi, meunyoe kheun jaidan, nyan ka pasti hadis sahih. Jaidan. Zil qabul li alis, muhaddisun. Wa jaidan. Ini lafaz jaidan. Cile, jaidan, ini lafaz ma ba'dahu, sebenarnya saleh di ateueh ba huruf ataf. Oh, man padum mandum nyan. Jaidan, sabitan, saleh, majud, nyan memang hadisnya hadis kabul, hadis yang makbul terima. Cuman khilaf ulama, peue nyan adalah saban ngon hasan, peue nyan itamong sahih. Ya, jadi ladôm jaidan keu nyan, jaidan nyan peue hasan peue sahih. Nyan item mandua kenapa? Item mandua. Bermula ini lafai keu sahih. Keu sahih pih na kheun jaidan, keu hasan pih na pernah kheun jaid. Ya, jadi meunyoe na treuk lam hadis meurumpok, ini hadis jaid kheun. Nyan makna ini hadis jaid, hadisnya berarti jeuet keu hujah. Ha? Cuman gohlom bisa taponis nyan peue hadis hasan, peue hadis sahih. Payah periksa lé perawi. Sabab pemakaian jaidan na geupakèk keu hadis hasan, na geupakèk keupada hadis sahih. Ha. Meunyoe geutuléh, nyoe hadis hasan, nyan ka jeulaih surah jih. Nyoe hadis sahih, ka jeulaih surah jih. Mandua nyan jeuet keu hujah dan nyan geutamong lam hadis nyang geuteurimong, makbul. Ha? Tapi meunyoe na treuk jaidan, hadis nyoe saleh le meurumpok treuk. Hadis nyoe mujawwada. Ha? Nyan adalah mantong ihtimal, peue keuh jih sahih ataupun jih hasan. Wa qarrabu, dan geuputoe lé mereka itu akan serupa daripada hasan, akan musbihat. Meunyoe para ulama nyang kalimat-kalimat watèe meunoe toe keu hasan. Hah? Toe keu hasan. Nyan pun na kalimat musyabihat lom kan, eh? Kheun wa qarrabu musyabihatan min hasan, kheun mereka itu, hadza yasybihu ayyakuna hasan. Oh, meunan ko. Ini menyerupai bahwa na ia hasan. Dan geutakrib oleh mereka itu. Qarraba nyan biasa kias. Geutakrib oleh mereka itu akan musyabihat daripada hasan. Meunyoe na treuk nyoe seurupa ngon hasan, nyan berarti tanda jih hadis hasan. Kelihatan likot nunggu. Dan geutakrib lé mereka itu akan musyabihat, pane teuma geutakrib daripada hasan. Meunyoe na kheun nyoe musbihat, nyoe lagèe contoh, hadza yasybihu ayyakuna hasan. Nyoe sang bak toe-toe hi hadis nyoe hadis hasan. Berarti nyan ka huköm hasan nyoe. Ha? Huköm hasan. Adakah terkhusus dengan sahih sabit? Meunyoe kheun nyoe hadis nyoe sabit, nyan meunyoe kheun sabit, peue keuh nyan ka pasti hasan atau, oh, ka pasti sahih atau memang isyumul hasan cit? Nyan na niza'un sabit, dawa nyang ka seubut. Nyang sabit. Nyang keudua dawa. Mantong na dawa cit. Na nyang peugah bermula ini hadis sabitun kheun seubut. Nyan takheun sabitun, na nyang peugah nyan berarti tanda hadis nyan sahih. Na nyang peugah kon. Pendapat nyang kuat nyan hadis sah, na nyang peugah kon. Nyan item hasan di mantong. Nah, nyang peugah istilah-istilah daripada hadis sahih dan hadis hasan nyang gabeh. Kita buh makna bit payah bacut. Wai that mantong ko. Ngadeuk. Uka pipet. Ureueng roh na ie, biar na ie. Ureueng roh na, hana meusu, biar meusu. Hana pu. Soe grah deuh tadeungoe ngon takheun kitab. Saban di grah deuh. Hék-hék deungoe mangan seumeubeuet. Hék tadeungoe. Nyang tapeugah haba na ibantu lé haba, teuma gaji han deungoe. Nyang deungoe nyan geuh na. As-saniyah, yang kedua. Ziyadah sidroe peurawi sahih ataupun hasan. Bermula ziyadah sidroe peurawi sahih ataupun hasan, itu ziyadah gobnyan makbulah, diterimakan akan ziyadah. Karena dianya ziyadah pada hukum hadis yang mustaqil. Bermula ini ziyadah, bermula ini kaidah tanyoe, ini pekerjaan, jika hana menentang riwayatun purawihi. Riwayat, nah. Jika hana menentang ianya ziyadah akan riwayat siman yang hana ziyadah. Nah. Riwayat lé gob, moto ka meubalek empai na icok tufah. Na sidroe teuk peurawi nyang adé, moto seumpati meubalek. Nyan seumpati nyan ziyadah. Nyan ziyadah nyan geuteurimong. Ha? Ha. Nyan ziyadah nyan geuteurimong. Karena hana menentang. Ureueng peugah moto meunoe, ureueng peugah moto simpati. Nyan undang-undang jih ziyadah nyang geuteurimong meunyoe hana meulawan ngon ureueng nyang hana, meunyoe hana munafah. Meunyoe ziyadah geutanyoe munafah ngon ureueng nyang ramé, nyan ziyadah geutanyoe hana teurimong. Ini ziyadah nyan hana peue. Karena pakon ziyadah nyan lagèe hukum hadis nyang laén cit. Hadis mustaqil. Takheun moto ka meubalek nyan. Balek-balek moto Kurnia. Peugah lé ureueng, moto Kurnia ipok bak kayèe na. Nyan menentang nyan. Ipok bak kayèe hana meubalek. Ha? Kecelakaan moto, meubalek ipak moto kecelakaan meunoe. Moto kecelakaan ipok bak kayèe kan. Nyan walaupun geutamah Kurnia gobnyan, tapi tamah gobnyan nyan menentang, ha. Tak hai nyan contoh tanyoe peugah. Contoh na inoe tu. Ha? Ziyadah nyan seolah-olah gobnyan hadis nyang laén, kon hadis ureueng meunoe. Kon gobnyan geutamah hadis ureueng meunoe, ureueng peugah nyan. Gobnyan riwayat nyang laén. Jadi geuhuköm lagèe hadis mustaqim. Meunyoe peurawi jih hadis dan seb cara-cara, berarti ka itamong kuat. Ha, maka jih, sebagaimana sidroe ureueng nyang terpercaya geuriwayat saboh hadis tateurimong, meunyoe ureueng terpercaya nyan pih geutamah hadis gob pih tateurimong, sabab tamah gobnyan nyan saban lagèe riwayat. Muphom kah? Ha. Dengan bahwa lazim daripada tateurimong ata ziyadah tanyoe jeuet keu teutulak nyang laén. Ziyadah, ziyadah, tapi ziyadah gobnyan jeuet teutulak haba nyang pertama. Nyan meunyoe ka munafah antara dua droe ureueng, nyan ka uhtija tarjih, dihajatkan keu tarjih dua. Lagée hadis bismillah ngon alhamdulillah. Saboh hadis kullu amrin dzi balin la yubda'u bilhamdulillah. Saboh hadis kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah. Nyan meunyoe tacok alhamdulillah hana bismillah, nyan munafah keunan. Sabab meunyoe tacok ata nyoe jeuet keu teutulak nyang jih. Tacok ata jih jeuet teutulak nyang nyoe. Nyan payah mita rajih. Maka ini pakon geurajih dengan bismillah dikarenakan riwayat bismillah leubeh ramé dan leubeh sahih tadi. Ha? Nah. Nyan kan contoh ziyadah tapi contoh munafah. Ha? Di dalam na contoh. Contoh di dalam bak in nafat. Tabaca baju tuléh. Fa in kana li ahadihima murajjih, maka jika na bagi salah satu murajjih, maka hadis gobnyan nyang kuat, fal akhar syad. Hadis sidroe teuk nyoe itamong lam hadis syad. Contoh, ditamahkan lam hadis, faraza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri sa'an ilah. Akan peue geutamah akan nisfa sa'in. Na riwayat mandum sa'an. Nah. Inan na nyang keulhèe ya. Jatuh pada kalam Turmudi dan lainnya, na geupeusapat di antara sahih dan hasan. Nyoe deungoe ceurita han deungoe dah. Teubleuet mandum, mata-mata ada biar. Pada keu nyoe ka meunganggok lom. Pada hadis yang satu. Dia nyan itu muskil. Saboh hadis na kheun hasan sahih ke. Nyan muskil. Li kusuril hasan. Karena kusur paneuk rendah hadis hasan daripada hadis sahih. Ni mungkin meusapat ni. Sedangkan hadis hasan ngon hadis sahih lebih rendah hadis hasan. Bagaimana meusapat sebut kusur bak saboh syek dan nafinya kusur? Ha? Bak hadis nyan. Kiban cara tapeugah bahwa hadis nyan kusur kuat dan hadis nyan pun hana kuat. Ha? Bak saboh syek nyan kuat, nyan hana kuat. Nyan tanakut deungoe. Geujaweueb lé Ibnu Silah. Haba-haba Turmudi nyang tukang jaweueb Ibnu Silah. Dengan kembalinya, dengan mengembalikannya, yaitu kalam Turmuzi, ho takeumbali keupada isnad. Dengan bahwa na baginya hadis nyan dua boh sanad. Lagèe laula an asyukka meunoe kan nah. Ya kan? Hadis laula an asyukka nyan jeuet takheun hadis hasan sahih. Makna hasan sahih kon bak saboh sanad meusapat nyan hasan nyan sahih. Ha? Tapi bak hadis nyan na dua boh sanad. Rot tariek Muhammad hasan, rot tariek A'raj sahih. Ha, nyan lagèe nyan cara geuhamam. Kon rot tariek Muhammad ju, nyan hasan nyan sahih, hai tem. Kon rot tariek A'raj, nyan hasan nyan sahih, hai tem, kan? Maka geuhamal treuk bahwa na lah baginya dua boh sanad. Salah satu keduanya dua boh sanad sahih dan bermula yang lain hasan. Ha, kusur paneuk. Paneuk hasan daripada sahih, rendah di, rendah martabat hasan ketimbang dengan martabat sahih. Dan jawaban yang kedua, dengan bahwa sungguh maknanya makna lughawi. Ha, ini jawaban kedua. Jawaban yang pertama, tapeutambong di ateueh dua boh sanad. Jawaban kedua, nyan hasan sahih menurut Tirmizi kon nyang istilahi. Hasan makna jih lughawi, bagus. Sahih makna jih sah. Sah ngon bagus ka item tepak kan? Tapeutanggong ngon lughawi, ka dua boh jawaban. Duna istilahi, meunyoe istilahi hai item tepak, sabab jih nyan tanakut dua. Watèe ka hadis nyang hasan hana sahih. Watèe ka hadis nyang sahih hana hasan. Wa ta'aqqabahu Ibnu Daqiqil Id, dan geudebat akannya lé Ibnu Daqiqil Id pada jawaban yang pertama. Geudebat Ibnu Salah. Nyan meunoe jawaban Ibnu Salah. Lheueh geujaweueb Ibnu Salah, geutulak lé Daqiqil Id. Peue geutulak bak yang pertama, dengan bahwa sungguh hadis-hadis allati yang dikatakan lé Turmudi, yang dikatakan padanya segala hadis hasan sahih, watée taeu hana beuginya keucuali yaitu riwayat nyang satu, makhraj nyang satu, turuk nyang satu. Meunoe buah putra, bak hadis nyan na dua boh. Na dua boh isnad. Geudebat, oh, bèk neupeugah nan, na lôn kalon. Nyan kheun Ibnu Daqiq Id. Hadis nyan geukheun lé Tirmizi hasan sahih, tapi sanad jih saboh. Nah, ka tatulak lé jawaban meunoe. Wa qad, dan keu model lagèe nyan, sungguh jatuh bagi Tirmizi oleh demikian bak beberapa tempat. Kon saboh tempat nyan, cukup jai hadis geukheun hasan sahih, tapi hana, tarik jih hana leubeh daripada saboh. Lagèe hadis Teungku Al-Ila bin Abdurrahman daripada bapak daripada Abi Hurairah, apabila keukailah nisfu Sya'ban, apabila tersisa lom nisfu Sya'ban, fala tasumu, kheun. Nyan hadis Nabi nyan. Bèk gata puasa. Neukheun lé Tirmizi hadis nyan tanyoe hasan sahih. Padahai watèe kamoe peuriksa, la na'rifuhu illa min hadzal wajhi. Hana kamoe teupeue akan nyan hadis nyoe, keucuali cit rot riwayat Teungku Ala agak nyang na. Hana datang rot riwayat laén. Berarti kan ka salah jawaban meunoe, yaitu nyang geupeugah hadis nyan na dua boh isnad. Padahai nyang na isnad saboh. Dan pada jawaban nyang keudua, nyan, geutulak lom. Meunoe jawaban nyang keudua kan, bèk taboh makna istilahi, habéh munafah. Taboh makna lugha. Dan pada yang kedua, dengan lazim bahwa sungguh dhaif, walau sampai ianya dhaif akan tingkat wada', tingkat hadis maudhu'. Model dia kan hadis sulit kan? Hadis maudhu'. Nah. Wada' nyan hadis maudhu'. Walau sampai ia akan hadis maudhu', apabila hasanlah lafai-lafainya hadis, bahwa sungguhnya hadis itu kheun hasan, padahal hana ureueng nyang kheun dengannya hasan. Meunyoe lagèe nyan model jak boh-boh. Meunyoe lagèe nyan model jak boh-boh makna lughawi, keu hadis dhaif nyang ka troh tingkat maudhu', jeuet takheun hasan cit. Sabab lafai jih lagak. Hah? Nyan padahai hana meusidroe pih ulama ulom tingkat Imam Tirmizi nyang jak peugah keu hadis dhaif nyan hasan. Berarti hana jeuet jak boh makna lughawi na bak hadis, reuloh peue nyang na laén lom. Hah? Lheueh boh hadis-hadis dhaif ka takheun hasan. Hadis-hadis laén ka takheun hasan. Meujampu-jampu treuk ka hana meurileh hadis nyang gara-gara nyan. Maka jak jaweueb meunoe tajak peutanggong haba Tirmizi makna lughawi han jeuet. Karena pakon? Eunteuk berefek hadis-hadis dhaif pih sah takheun hasan. Padahai ulama laén hana nyang hana. Muphom kah? Wala kail. Ka. Nyan na hai Teungku Daqiqil Id, lheueh geutulak jawaban gob geujaweueb keudroe. Nyang hék lheueh geutulak ata gob nyang mita jawaban. Nyoe geujaweueb keudroe lé di Ibnu Daqiqil Id. Wa ajaba, dan geujaweueb lé Ibnu Daqiqil Id, huwa, karena huwa nyan jiôh that damir hana meusoe nyan, keu soe geukheun, ka keu akni Ibnu Daqiqil Id. Dengan barang yang kesimpulannya, hai jawaban panyang. Nyoe kesimpulan watèe geutuléh lé syareh. Cok kesimpulan. Bahwa sungguh yang sahih la yaksuru an darajatil husni hasan. Menurut lôn, ya, hadis sahih hana lah. Ya. Bahwa sungguh sahih la yaksuru, tidak paneuk ia, tidak kusur ia daripada derajat hasan. Hasan nyang yub, hasan iyub sahih beutôi ya. Sahih hana iyub hasan. Pakon? Karena bermula wujud derajat yang tinggi, hafal dan itqan, hana munafah ia pada derajat yang rendah, bék dunia nyan, lagée sidiki, maka sahlah keadaannya itu hasan. Kusur pulé tabeumakna nyang paih, hana gak paih lé meunoe kusur. Jadi hasan, hadis sahih hana kusur ia daripada derajat hasan. Ci mita makna nyang gét lé tabah. Yue kamoe. Beugét. Beuitem. Tasurah ilée untuk baru tajih. Karena bak sidroe ureuëng nyang kana derajat nyang tinggi, pasti gobnyan na derajat nyang di bawah. Ya kan? Sidroe ureuëng tinggi ileumèe. Asal ileumèe na. Na cit kah? Teuna asal. Apabila ka ileumèe gobnyan ka tinggi, na meutamah kan? Watèe keu meutamah kan di ateueh asal. Asal teutap na. Jadi apabila hadis nyoe sama dengan derajat nyang kana tinggi derajat perawi, peue tinggi jih? Tinggi war'a, tinggi kebenaran, tinggi hafalan. Nyoe dikheun tinggi war'a. Peue asal war'a hana? Asal war'a na cit kah? Nah. Maka asal war'a mantong ka keu hasan. Maka sah treuk keu hadis sahih nyoe takheun hasan. Karena sidroe ureuëng nyang na derajat nyang tinggi, pasti bak gobnyan na derajat nyang di bawah. Muphom kah? Hah? Sidroe ureuëng na pakaian nyang lagak, bak gobnyan ka pasti na pakaian ngon tôb, na pakaian nyang peureulée ngon tôb aurat. Inoe lagak lom ngon tôb aurat nyan. Nyoe teutakheun lagak ngon tôb aurat nyan, asal pakaian teutap kana kah? Hanya meunan cit. Jadi apabila sama dengan sidroe ureuëng ka tapeugah nyan brat that war'a. Asal war'a na bak gobnyan peue hana? Na, asal war'a meunoe ka kheun hasan. Maka sah cit takheun keu ureuëng keu hadis sahih meunoe, keu ureuëng nyan meunoe sahih, sah cit takheun hasan. Ya, jadi nyang hana paneuk daripada derajat hasan, paneuk yue tabeumakna. Tapi tasurah jih laén, keu nyan putra kheun bahasa Arab nyoe han di makna nyoe, makna taterjemah nyoe han ipeuabé. Makna hana paneuk, sahih nyoe hana paneuk daripada derajat hasan. Bak sahih nyoe na dikandong derajat hasan jih. Han hilang daripada derajat hasan. Pakon? Karena bermula wujud derajat yang tinggi. Ha? Dianya derajat yang tinggi, yaitu tiga hafalan, kuat hafalan. Nyan hana munafah ngon derajat yang di bawah. Toh, diri benar, asal benar. Maka sah treuk takheun keu hadis sahih nyan hasan dengan iktibarnya. Ya. Dengan iktibarnya, dengan iktibarnya derajat, dengan iktibarnya derajat yang di bawah. Maka watée ka lagée nyan, tiep-tiep sahih sah takheun hasan dan tidak boleh sebalik. Bermula ini itu yang mewujud dalam kalam mutakaddimin. Jadi hana peue nyan keu jawaban. Pakon geukheun hadis nyan hadis hasan sahih? Karena tiep-tiep sahih ka pasti na hasan jih dalam. Tiep-tiep hasan hana mungkin. Tiep-tiep ureuëng yang punya derajat di bawah nyoe hana lazim kepada na derajat yang tinggi, ya. Tiep-tiep ureuëng yang derajat yang tinggi ka pasti na derajat di bawah. Ha? Nyang nyan jawaban. Jadi watée kheun hasan sahih la yaksuru, putra kheun. Sahih nyoe hana tersimpan jauh dari derajat hasan. Hana. Hana tersimpan jauh. Arti jih, sahih nyoe jih hana jiôh ngon derajat hasan. Ha? Tetap watée takheun sahih na derajat hasan. Nyang nyan yaksuru. Mi watée meunoe kusur. Meunyoe hasan beutôi, meunyoe hasar, iji jiôh daripada derajat sahih, kusur iji. Meunyoe hasan nyan adalah kusur iji daripada derajat sahih. Arti jih ureuëng meunyoe ka troh derajat hasan, gohlom lazim kepada derajat sahih. Watée ka troh derajat sahih, pasti na derajat hasan. Maka jih jeuet takheun keu saboh hadis hasan sahih. Nyan jawaban Ibnu Daqiqil Id. Jadi, min haitsu iktibar nyan, iktibar derajat. Karena bak hadis bunoe nyang ka sahih nyan, nyan bak sahih nyan na derajat hasan inan. Ha? Karena ureuëng nyang ka tinggi war'a, pasti bak gobnyan na war'a. Ureuëng nyang ka tinggi hafalan, pasti gobnyan na asal hafalan. Muphom kah? Hasan. Sahih lagée deh si Hasan, rot tarik nyan sahih deh ke. Nyang bicara inoe. Nyang bicara inoe, meunyoe nyang bicara inoe li zati. Meunyoe li ghairi hana bermasalah. Meusti si ka hana dawa aju. Sabab sahih pih sah takheun, hasan pih sah takheun. Mana sahih, sahih li ghairi. Mana hasan, hasan li zati. Tanggong keunan jeuet. Tapi meunyoe nyan ka harus na dua boh riwayat. Sedangkan meunoe ka geutulak, jawaban dua boh riwayat nyan ka geutulak. Sabab takalon na nyang geukheun tapi riwayat jih saboh. Maka kon bicara hasan li zati sahih ghairi, sabab nyang hasan li zati ngon sahih li ghairi nyan bak dua boh riwayat. Muphom kah? Di bicara nyoe bak sahih li zati. Geudebat akannya lom lé Ibnu Saidud Dunya. Ka geutulak lom Ibnu Daqiq, Daqiq meunoe ka paih lé geujaweueb. Deungon bahwa sungguh afrad, watée takalon afrad sahih, nyan meusidroe hana peugah nyan hasan. Afrad sahih hana keu hasan di meunurot Tirmizi. Nyan laén-laén derajat. Nyan lagée droen peugah, berarti Tirmizi ubena hadis sahih geukheun hasan. Padahai na afrad sahih nyang lé Tirmizi sendiri hana kheun hasan. Berarti haba Tirmizi nyoe laén lom nyang bék lagée droen peutanggong. Nyoe lagée droen peutanggong lagée nyan, berarti ubena hadis sahih mandum hasan. Padahai, ya, geutulak Tirmizi na afrad-afrad hadis sahih tapi hana kheun hasan di ateueh pendapat Tirmizi. Karena syarat Tirmizi pada hasan bék dua dari likot. Ay yurwa min ghairi wajhin. Nah, likot angkatan 20 lé ya. Berarti baru kira hasan beu yurwa min ghairi wajhin. Meunyoe yurwa saboh nyan sahih tok hana kheun hasan. Maka lagée nyan hana sah lah bahwa dikatakan di ateueh pendapat Tirmizi kullu sahih hasan. Ya, kalau telah Ibnu Daqiq ingin. Ya. Kabeh nyan nyoe ka laén lom. Geutulak lom Saidun Nas oleh Iraqi, ka geutulak adu ma. Phon jaweueb phon Ibnu Salah. Ibnu Salah geutulak lé Ibnu Daqiqil Id. Ibnu Daqiqil Id geutulak lom lé Ibnu Saidud. Ibnu Saidud Dunya nyoe geutulak lom lé Iraqi. Nyan haba droeneuh Ibnu Saidud Dunya nyang tulak kullu sahih hasan meunurot Tirmizi kon nyang kon. Ha, salah lom, ha. Dengan bahwa sungguh syaratnya Dengan bahwa sungguh syaratnya hadis hasan yurwa min ghairi wajhin. Meunoe bah kan gara-gara geusyarat yurwa min ghairi wajhin. Syarat demikian sekira-kira hana sampai martabat sahih. Meunyoe hadis nyan hana troh bak martabat sahih, nyoe yurwa min ghairi wajhin. Meunyoe ka troh martabat sahih, hana payah lé yurwa min ghairi wajhin. Dengan dalil teuh, Kheunnya Tirmidzi bak beberapa tempat, "Hadza hadis hasan sahih gharib," lé kheun. Nyang berarti nyan, hasan sahih gharib. Berarti kheun gharib nyan perawi jih saboh kan. Ha? Hana yurwa min ghairi wajhin. Nyan kalon. Meunoe geupeugah. Meunyoe lagée nyan, beuna yurwa min ghairi wajhin hasan. Padahai na nyang pat hasan. Geukheun hasan lé Tirmidzi. Peugah meunoe putra. Tirmidzi berpendapat, barô keu hasan kan yurwa min ghairi wajhin. Geutulak. Oh kon, na tempat-tempat nyang geukheun hasan tapi kan yurwa min ghairi wajhin. Nyoe contoh nyoe, hasan sahih gharib. Ada pula kan pendapat Sayyidun Nas. Maka, manakala inoe meunyoe ka iék hadis hasan nyan u deurajat sahih, asbata lahu gharabah li fardiyatihi. Niscaya geupeuseubut beuginya, niscaya seubut beuginya hasan oleh gharib karena terasingnya hadis. Jadi, meunyoe ka iék u tingkat sahih, hana puléh jih, hana payah lé yurwa min ghairi wajhin. Dan sungguh geujaweueb lam syarah Nukhbah daripada asal iskal, geupuwoe lom keudeh. Dengan bahwa sungguh taradud a'immah pada hal tukang nakalnya. Ha? Manakala iék deurajat sahih, hadis hasan meunoe baru geusyarat yurwa min ghairi wajhin, meunyoe hana troh tingkat sahih. Meunyoe ka troh tingkat sahih, nyan ka seubut gharib jih, hana payah yurwa lé. Ka seubut gharabah. Mana seubut gharabah, hana payah lé yurwa min ghairi wajhin. Macam ka lheueh jaweueb, tulak lé, jaweueb lé, tulak lé. Nyoe geujaweueb lé syarah Nukhbah nyoe. Ya. Geujaweueb lé syarah Nukhbah bahwa sungguh na taradud a'immah hadis pada hal ureuëng nakalnya. Nyan jawaban nyang paih lom. Nyan ureuëng nakal hadis nyan na ragu-ragu imum watée geupareksa sanad. Ha? Teukalon silapeh sang nyan itamong hadis sahih. Teukalon perawi laén sang nyan itamong lam hadis hasan. Karena ragu-ragu perawi, ragu a'immah pada hal ureuëng nakalnya hadis yang mengkehendaki bagi mujtahid bahwa han geuwasaf ia akannya dengan salah satu dua boh wasaf. Karena meunyoe mujtahid jih ragu geuh, han geuteujeuet fokus ponis, han geuteujeuet ponis nyan hadis hasan. Han geujeuet ponis pih nyan keu hadis sahih. Meunyoe mandua han geujeuet ponis, peue geukheun? Geukheun nyoe mandua hasan, hasan sahih. Dengan geuiktibar wasaf di sisi saboh kaum, maka dikatakan padanya hasan. Dengan geuiktibar wasafnya hasan di sisi saboh kaum, dan sahih dengan iktibar wasafnya sahih di sisi saboh kaum. Ya, maka gayah barang padanya bahwa sungguhnya hasan sahih tanyoe dibuangkan daripadanya na huruf au yang tardid inan. Berarti na huruf au nyan, hasan atau sahih, nyan nyang maksud jih nyan. Jadi, kon berarti tapeugah dua boh isnad, saban tu na tareumpok nyang saboh isnad. Peue cit, a'immah hadis ragu geuh, peue hadis nyan watée geukalon perawi itamong lam hadis sahih atau nyang tadi itamong lam hadis hasan. Berarti na au nyang ka geubeuh. Ya, nyang ka lagée anu cara takwil kan le macam. Troh bak au nyang ka geubeuh geupeugedi-gedi. Nyang nanti, nyang kan bak hamal peubeutôi haba Turmuzi. Sabab nyan nyang geujaweueb-jaweueb nyan untuk peubeutôi nyang hak droe secara logika hai tem sapat jih, sabab dua ayat sesuatu yang menentang. Sesuatu menentang ka geusapat tapi pih jeuet tajaweueb. Walaupun dudoe geujaweueb na au bak teungoh nyan. Ha, nyan ka selesai. Ha, hai sabab geujaweueb lé ureuëng jih, pih geutulak lé ureuëng jih. Tulak ata ureuëng jih lom, jaweueb lé ureuëng jih. Lé buet ka keuh nyan sang inan na au. Ha. Ha? Na au. Pakon? Karena haknya bahwa dikatakan hasan ataupun sahih. Maka di ateuehnya, tadong di ateueh pendapat na au di sinan, maka hadis yang dikatakan hadis nyan hasan sahih, Kan teuntèe tinggi nyan. Tinggi derajat di bawah barang yang dikatakan padanya sahih. Berarti meunyoe ngon sahih asli, jih yub. Karena meunyoe sahih asli hana ragu lé. Mata hana ragu lé ka leubeh kuat daripada ata nyang mantong ragu. Tapi ngon hadis yub nyan jih leubeh kuat. Iwateu that sahih lé. Yub nyan hasan, sahih. Yub nyan baru hasan. Ha. Karena bahwa sungguh jazam, empat, apa surah, lebih kuat daripada ragu. Dan bermula ini sekira-kira tafarrud. Nyan tasurah bunoe bak surah saboh riwayat agai. Nyan tateukeudi au inan. Maka jika hana hasillah tafarrud, maka itlak dua boh wasah beserta di ateueh saboh hadis, ada ia dengan iktibar dua boh sanad. Nyan meunyoe takalon bak hadis nyan treuk memang na dua boh isnad, nyan jeuet tapeutanggong lagèe Ibnu Silah likot. Hah? Putra tapeutanggong saboh sanad sahih, saboh sanad hasan. Meunyoe taeu sanad jih tok saboh, nyan hasan sahih nyan arti hasan atau sahih. Nyan ka geudamé nyang meudua jaweueb. Ka geudamé jawaban, eh? Ha. Salah satu sahih fakat, sedangkan yang lain ha. Dan tadong di ateueh ini, maka barang yang dikatakan hasan sahih, nyan leubeh kuat daripada sahih. Pakon? Nyoe dua boh sanad. Hah? Jih saboh. Ata nyang dua sanad leubeh kuat daripada ata nyang saboh. Saboh sanad sahih. Nyoe saboh sanad na nyang sahih. Tamah lom ngon sanad hasan. Idza kana fardan, apabila, lianna kasrata turud tuqawi. Nah, ho ka gadeh. Di ateueh barang yang dikatakan padanya sahih mantong, apabila na nyang sahih sidroe itu, saboh tarik agai sahih. Nyoe hadis nyoe saboh tarik agai sahih. Nyoe hadis nyoe na tarik hasan, na tarik sahih. Nyoe sahih nyoe leubeh kuat daripada sahih nyoe. Pakon? Karena le tarik pun kembali. Tuqawwa, tuqwa. Qawi itu diperkuat be. Karena bahwa sungguh le tarik itu jeuet keu tukang peukuat ya. Tuqawi ya. Karena le tarik jeuet peukuat lé. Lagèe tacerita meunoe likot deh. Gara-gara na tarik nyang laén, ipeuék hasan kepada sahih. Ya kan? Ha. Kabeh nyan. Nyoe ka hadis dhaif. Nyoe meuhana takarak ju hana man tu. Na deuk. Kalian tuléh mandum kah? Hah? Ha, kopi. Jadi meunyoe kalian tuléh hana payah tatuléh lé. Tabaca ju lé. Baru 15 ôn lah. Boi keu 30 bagi dua ju. Bèk bileueng lé. Dua tinggal. Wa kullu ma an rutbatil husnil qasur. Dan bermula tiap-tiap barang daripada martabat hasan, kasur ke. Kasura ke meunoe, tiap-tiap barang yang kureueng ianya barang daripada martabat hasan. Hadis yang di bawah martabat hasan, yang kureueng daripada martabat hasan. Berarti ka iyup. Hadis yang iyup martabat hasan. Fahuwa, maka bermula dianya hadis itu geuboh nan dengan hadis dhaif. Ya, geuôi lé syareh, aula an rutbatil sahih. Meunyoe ngon hasan di jih diyup, meunyoe ngon sahih, hana tu ko. Leubeh aula. Hana payah syareh lé, ya. Hana payah tamah lé. Maka iyup martabat hasan leubeh aula daripada martabat sahih. Aksaman, hadis dhaif nyoe dianya itu akan beberapa pembahagian itu yang le ya. Kita bermakna wa huwa kasur aksaman. Dianya hadis dhaif itu banyak ianya hadis dhaif akan pembahagian-pembahagian. Cukup le pembahagian hadis dhaif. Ya. That jak itu. Nyang gubé ka tuléh saboh buku nyan. Ha. Ya. Jadi aksam nyoe, aksam nyoe arti anwa. Nyang le nyan ka aksam. Aksam saboh ka taif. Ha? Tanggal tabri leko kan? Nyang le jih anwa. Maka aksam inoe arti anwa. Anwa nyoe itamong di bawah aksam. Hadis level bateue. Sahih, hasan, dhaif. Nyoe sahih, hasan, dhaif nyoe keu aksam. Dhaif. Ha? Na munqati, na mu'adhal, na mursal. Ha? Nyan berarti kheun anwa. Ha. Berarti nyang le nyoe ka aksam, peue cit? Anwa jih cukup le. Mursal, mu'adhal, munqati. Ha? Ya. Neukheun lé Iraqi, "Minha ma lahu laqabun khassun." Sebahagian daripadanya anwa, sebahagian daripada anwa itu na barang yang baginya barang itu na nama khusus, na lakab nyang khusus jih. Keu hadis nyan na nama, ladôm na nama ai. Watée tabeuh syarat, syarat kabul, na nan ni. Watée tabeuh syarat kabul na nan. Miseu syarat kabul jih meusambong, hana meusambong, na nan ni. Hana meusambong rot, hana meusambong rot sahabat, nan jih mursal. Hana meusambong beurangkapat, nan jih munqati. Jadi watée tabeuh syarat kabul, ladôm na nan ni. Ladôm hana nan ni. Lagu mi hana nan, dhaif bagi kheun. Mi hana nan ni, kheun mursal, kheun munqati, kheun mu'adhal. Baginya itu na nan nyang khusus. Sabab watée kheun ureuëng laéh nyoe na nan ni. Ha, laéh watée kheun. Pakon laéh jih? Laéh jih ulée, hana paih. Pungo nan ni. Laéh jih pakon? Laéh jih mata hana deuh, buta nan ni, na nan ni. Laéh jih pakon? Laéh jih pruet meuceundot, hana nan ni. Hana nan ni. Nyang nyan, tapi laéh jih. Nyang maka jih peugah, laéh nyan na nyang na nan khusus, na nyang hana. Na lagée ureuëng ti. Jih laéh pakon? Ulée singét. Pungo nan ni. Laéh ulée. Laéh jih pakon? Geulinyueng nyang hana gét trang. Han sép cara geulinyueng. Han sép cara geulinyueng jih. Berarti klo nan ni. Ha? Ha. Laéh jih igoe hana sineuk. Hana nan ni. Peue nan ni? Meunyoe jih meunoe buta. Meunyoe nyoe hana igoe sineuk, ompong nan ni, patah igoe. Patah igoe peue nan ni? Hana nan ni nyoe peugah. Berarti laéh-laéh cit kan? Laéh-laéh cit tapi hana nyan tu dan bideueng hali laéh meunan cit. Jadi laéh nyoe jih na nyang na, na nyang laqabun khassun. Na nyang hana nan. Tapi jih kai tamong lam laéh. Makajih mita bileueng le that. Nyan mita bileueng that nyoe lé geutanyoe nyan bak ureuëng mantong laéh nyan. Na nan mantong kadang meuna 50. Na nyang hana nan 50. 100 jumlah laéh bak ureuëng. Nah, nyoe bak hadis tu meunan ti. Watée ta-eu syarat kabul han sép, kai tamong lam hadis laéh. Ladôm na nan, ladôm na hana nan. Gampông lé surah. Nah. Kasur jiddan tamah di syarahnya. Ladôm na nan, mudharib na ni, maqlub, maudhu', mungkar. Kasur jiddan, le that-that. That jai. Padum boh nyang ka tuléh. Sebagaimana barang mengisyarah baginya barang oleh Ibnu Silah. Waqad hadzabaha Syekhul Islam. Dan sungguh ka geutahdzib, geupeubeureuséh akannya pembahagian oleh Syekh Islam. Maka kheun dia, Syekh Islam nyan ka geupeukureueng lom. Ka geupeukureueng lom peumbahagian, ka geupeugleh lom. Ya, hana-hana nan ni, hana geuhitong ju. Ha? Hana geuhitong, ka geupeugleh. Maka kheun treuk. Ha. Bermula fakid saboh syarat kabul. Ha? Syarat kabul nam boh treuk. Fakid saboh syarat itu saboh peumbahagian. Asai fakid saboh, nyan saboh. Nan ni peumbahagian hadis dhaif. Bermula fakid syarat kabul itu saboh peumbahagian. Nah, fakid saboh syarat, artinya saboh syarat daripada syarat kabul, yang syarat kabul nyan diduek, disyumul bagi hadis sahih dan disyumul bagi hadis hasan. Dan bermula dianya syarat kabul nam. Yang pertama meusambung sanad. Fakid meusambung sanad, nyang ka itamong hadis sahih. Kah. Yang kedua adalah syarat kabul. Syarat baru hadis nyang sahih beuna adalah. Syarat baru hadis nyang hasan beuna adalah. Ma adalah sahih ngon hasan beda-beda. Hana adalah fakid. Yang fakid hana. Meunyoe adalah, meunyoe kon sahih, hasan. Hana adalah saboh pembagian dhaif. Dhabit meunan cit, syarat kabul dhabit. Fakid dhabit, dhaif. Alian syarat kabul lom bèk na sujud, fakid sujud. Meunyoe na sujud, meunyoe na sujud, dhaif. Yang keenam, fakid ilat qadihah. Meunyoe na ilat qadihah, dhaif. Yang nam boh. Yang keenam, adid. Di ketika menghajat kepadanya adid. Nyan bah na. Jadi, fakid saboh nyang ka itamong lé hadis dhaif. Ya. Ha? Fakid saboh itamong lé hadis dhaif. Hana sampai buku ah? Sampai? Nah. Takheun nyoe cukup panyang mantong bu. Takheun nyoe ilèe ya. Ini nyoe meunyoe surah ka na lam buku. Nyoe tapeupaih matan. Ya, tapeupaih surah matan. Wa hiya bin nadri lintifaiha infiradan wajtima'an yatafarra'u minha aqsamun. Dan bermula dianya syarat kabul, padum boh, nam, ya kan? Dengan tanadhar bagi ternafinya nam boh ternafi satu-satu infiradannya. Kah? Dan ijtima'an, na nyang ternafi dua boh. Keunan si bak saboh hadis, dua boh ternafi, lheueh hana itisal bangai lom. Hah? Na nyang ternafi satu-satu, saboh nyang ternafi. Na nyang ternafi dua boh. Na nyang ternafi nam boh. Nyang cukup ngeri lom. Nam boh syarat kabul bak hadis nyan man nam boh tan. Hah? Nyan kheun ijtima'an. Ternafi nam boh nyan. Nyan. Itu biet yatafarra'u, mufuru'. Peue bahasa nyang gèt? Bercabang daripadanya syarat kabul. Ya, nyan walaupun geupuwoe bak syarat kabul, tapi nyang maksud jih tercabang daripadanya fakid. Ha? Nyan kheun istikhdam kheun. Tapuwoe dhamir bak syarat, tapi tairadah fakid. Lagèe baroesa nyoe, puwoe dhamir bak basmalah, tapi tairadah, oh, dilalah, ha? Madlul bismillah. Nah, nyan jeuet, ha. Jadi, ben treuk bercabang daripadanya syarat kabul oleh pembahagian. Pane jeuet dari syarat kabul bercabang pembahagian hadis dhaif? Bercabang daripadanya fakid syarat kabul oleh, peue bercabang oleh saboh pembahagian yang di bawahnya pembahagian nyan na sikureueng boh dengan takalon kepada aksam fakid itisal. Tah aksam fakid itisal, mursal, munqati', mu'adhal. Ka lheueh, dan takalon kepada dua boh pembahagian fakid adalah. Tah fakid adalah? Watèe kheun ureueng hana adé dua, dhaif dan majhul. Mana dhaif ureueng pasék, mana majhul hana meusoe ureueng. Nyang ureueng nyang hana meusoe nyan kon geukira hana adalah kan? Inoe ureueng meusoe tapi pasék. Nyan hana adalah. Berarti fakid adalah. Nah. Wah, lop ju. Lop buku. Ka. Lop. Lop mandum. Ka lheueh lop. Keunan tuléh nan syarat kabul. Ya kan? Syarat kabul. Yang pertama itisal sanad. Yang kedua adalah, yang keulhèe dhabit, yang keupeuet fakid syuzuz, yang keulimong fakid ila qadihah, yang keunam fakid adid. Padum boh mandum? Nam. Nyang geutuléh inoe fakid satu. Ci lé fakid itisal saboh. Bak phon lé fakid, fakid itisal. Padum boh teubiet fakid itisal? Lhèe ya. Mursal, mungqati', mu'adal. Nam phon fakid itisal. Hana meusambong hadis. Hana meusambong keu Nabi. Meunyoe meusambong keu Nabi, hadis sahih. Meunyoe hana meusambong, berarti hadis dhaif. Nyang hana meusambong nyan padum boh nan iteubiet nan? Lhèe. Mursal, mungqati', mu'adal. Meunyoe hana meusambong geuboh sahabat geukheun mursal. Meunyoe hana meusambong geuboh dua macam geukheun mu'adal. Meunyoe hana meusambong beurangkapat nyang geuboh, geuboh yub, geuboh bateuh, pokoknya na nyang geuboh, geukheun mungqati'. Berarti watèe lé geutanyoe tapeunafi fakid itisal, nyan jiteubiet nan hadis lhèe boh hadis. Berarti ka lhèe boh bagian nyan. Mursal saboh, mungqati' saboh, mu'adal saboh. Ka lhèe. Nyan barô saboh tapeufakid. Barô saboh nyang phon. Ka lhèe, lhèe ingat lé. Kemudian fakid adalah nyang geusyaratkan sahih keu meuadil. Inoe fakid hana adil. Hana adil nyan dua boh iteubiet. Na hana adil gara-gara pasék. Ya kheun deungon dhaif. Ya kan? Pakon hana adil nyan? Karena pasék. Berarti ureueng nyang riwayat hadis pasék itamong lam dhaif. Ya kheun fakid, pakon dhaif hadis nyan? Fakid adalah. Nyang keudua hana meusoe. Ureueng hana meusoe na kheun ureueng adil? Hana. Fakid adil. Berarti bak fakid adalah iteubiet dua. Toh, dhaif dan majhul. Padum ka jumlah? Limong. Ya kan? Ya. Alian, kemudian fakid dhabit, saboh inan, nam. Kemudian bak fakid syuzuz, inoe teujadi syuzuz, fakid tambah fakid. Ya kan? Fakid-fakid geukheun syuzuz, ka tujoh. Alian fakid ila qadihah, na ila qadihah, ka lapan. Adid, fakid adid, sikureueng. Karena tis'atun. Ha. Maka lôn baca sigoe treuk. Ha, maka bermula fakid satu. Saboh tapeufakid, saboh-saboh. Saboh-saboh, saboh-saboh. Bak nam boh nyan, saboh-saboh tapeunafi. Ya kan? Fakid satu daripadanya enam, syarat-syarat noh, daripada enam, itu na saboh pembahagian nyang di bawah jih sikureueng. Pakon jeuet keu sikureueng? Meudeh meunyoe nam boh fakid watèe tapeunafi, nam boh tinggai. Nyoe kon siku, pakon jeuet keu sikureueng? Karena tatinjau bak fakid itisal nyan lhèe boh iteubiet. Ka lhèe, bak fakid adalah dua kali limong. Tinggai peuet treuk. Limong tambah peuet, sikureueng. Ka habéh nyan pembahagian pertama. Berarti meunyoe sidroe ureueng, meunyoe hadis nyang fakid, saboh-saboh fakid, arti jih lam saboh hadis nyan saboh han sép syarat kabul, nam boh syarat, berarti jumlah hadis dhaif Padum? Sikureueng. Ya. Ka muphom? Ka? Mantong ka muphom? Ha. Ha? Tengok dah. Pada Melayu lé. Barô kheun hadis sahih dan hadis hasan beuna nam boh syarat. Watée teunafi nam boh syarat nyan, ka geupeutamong hadis dhaif. Meunyoe tapeunafi saboh-saboh, mana nafi saboh na, bak ureuëng nyang riwayat nyan hana nam boh syarat. Hana nyan na nyang hana saboh. Meunyoe hana bak itisal, jumlah hadis dhaif jih lhée boh. Karena mursal, fakét itisal sinan ni. Munqati, fakét itisal sinan. Mu'adhal pih fakét itisal. Nah. Kemudian fakét adalah. Jadi, bak fakét adalah nyan teubiet dua boh macam pembahagian. Dhaif ngon majhul. Mana dhaif nyan pasék. Nyan ka hadis dhaif cit. Inoe nyang riwayat jih pasék. Hadis dhaif. Nyan berarti ka nam boh bagi hadis dhaif. Nyang riwayat jih majhul. Ka hadis dhaif cit. Ya. Ka jumlah jih tu tujoh. Inoe syuzuz. Syuzuz. Nyang bak hadis nyan na teujadi syad. Kon tamong lam hadis dhaif cit. Ka padum? Nam. Meunoe padum? Limong, nam ka. Bak hadis dhaif nyan, bak hadis nyan na illat qadhiyah. Padum jumlah jih? Tujoh. Ha? Ya. Dhabit saboh treuk. Fakét dhabit. Ka lapan, nyang terakhir, yaitu adil. Nyang geupeugah sikureueng. Jadi, meunyoe tapeunafi saboh-saboh daripada nam, keunam itu biet. Sikureueng. Sikureueng tanyoe nyang tahitong mandum pembahagian hadis dhaif. Hadis dhaif. Mursal, munqati, mu'adhal nyan hadis dhaif. Nyan dhaif, majhul hadis dhaif. Kemudian fakét dhabit, syuzuz, illat qadhiyah, fakét adid hadis dhaif. Kah. Nyoe keuh brat lom. Ha, nyoe ka deuk jih tapeucubu lé tu kalon-kalon lom. Maté taseurah mangat ju. Ha? Tiga kai tuléh tadi. Ha? Hana payah. Hana payah.